يا كل خلق الله إلا رسول الله، يا كل خلق الله إلا حبيب الله. والله منتقم، فلتحذروا عقباه، والله يكفيه من سبه وأذاه، ولكل جبار يوم له سيراه. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وأشهد أن محمدا رسوله أرسله بالهدى ودين الحق. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. Лераме бусулба вежарий, лераме бусулба йижарий. Тахана вайна го кху дуьнен чохь уггаре декъаза нах, уггаре осал кӀиллой, уггаре боьха нах, хӀокху дуьнен тӀехь уггар гӀолечарах кхерчаш. Тахана вайна карадо уггар боьха дерг цӀеначух кхерчаш. ЦӀена дерг дӀадаккха лууш. ВаллахӀи, таханлерчу замангахь дуьххьара ма дац иза. Вайна го тахана сий долу элчанах, Ӏалайхиссалату вассалам, сий долчу Мухьаммадах АллахӀ Дала шен Къуръан чохь массо а шен сифаташ санна кечвина, хазвина волуш волу Мухьаммад дегӀехьара, нуьрехьара, вистхиларгахьара, массо а агӀор Дала кечвина хазаллица, цӀаналлица, оьздангаллица. ХӀара лаьтта букъ хьаьжна а ма бац, шена тӀе малх хьаьжна а ма бац, Мухьаммад санна волуш волу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къонахчун тӀе. Цунна санна хаза гӀиллакхаш долуш. Хьанна аьлла АллахӀ Дала Къуръан чохь сий долчу Мухьаммадан бай: «Ва иннака ла Ӏала хулукъин Ӏазим». Баккъалла ма доккха хаза гӀиллакх долуш ву хьо, я Мухьаммад. Баккъалла ма хаза доккха гӀиллакх долуш ву хьо, я Мухьаммад. АллахӀ Дала хьаьстинарг вацара и Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Лераме бусулба нах, тахана сий долу элча АллахӀ Дала ларвина ву шуна. Шен жималлехь дуьнен чу ваьллачу дийнахь дуьйна а, дуьнен чуьра дӀавахарца, веллачул тӀаьхьа и къематде хӀотталц массо а ханна а АллахӀ Дала шен сий долу Мухьаммад ларвина ву шуна сий доцучу нахах, боьхачу нахах. АллахӀ Дала къастийра шуна ИбрахӀим, Ӏалайхиссалату вассалам, цӀена хир волчу ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, цунна тӀаьхьенах ИсмаӀил хаьржира Дала. ИсмаӀил тӀаьхьенах АллахӀ Дала Бану Кинана хаьржира. Бану Кинана тӀаьхьенах АллахӀ Дала Бану ХӀашим хаьржира. Бану ХӀашим тӀаьхьенах сий долу Мухьаммад къастийра Дала. ИбрахӀим пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна тӀаьхьенах волу сий долу Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна тӀе кхаччалц ИбрахӀиман тӀера дуьйна Дала шен тайпа лардеш, шен дай бакъаш лардеш, боьха хир долчух, сийсаза хир долчух, уггар лакхара гӀиллакхаш долчу нехан бакъашкахула охьавалийна сий долу Мухьаммад вуй, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уггар цӀена шен-шен заман хир болу кийранашкахула цӀена охьадалийначу тайпанах, хӀокху лаьтта букъа тӀехь уггаре цӀена а хилла волуш волу, уггаре гӀиллакхе а волуш волу Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна Ӏиттарш ян хӀиттина, шайн дай муьлш бу ца хууш, шайн наной шаьш мохь охьабиллалц нахаца лелаш берш. Шайн наной шайн мохь охьабиллалц, шаьш хьаьнца лела а ца хууш болу, шайн дай ца карош йолу боьха хӀуманаш, цхьа а осало доцуш йолу хьакхарчий, дуьненан хьакхарчий. Уьш кхерчаш ю сийдолу Мухьаммадах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Сан дегӀ, сан да-нана а шена ма хин хилла цуьнан. Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайн дукха везаш волу Мухьаммад, цунах уьш кхерда, бес-бесара хӀуманаш дуьйцуш, сийсаз долу суьрташ доккхуш, хӀокху дуьнен чохь цул хаза волуш къонах хилла вац лаьтта букъа тӀехь. Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цуьнан асхьабаш цуьнан куц ма даьлла. Цара дуьйцуш долу боьха дерг цаьрца товш дуй, церан дайшца товш дара иза. Цара дуьйцуш долу боьха дерг церан дайшца, цаьрций товш дара иза, иблисан кӀорнеш. Делан неӀалт хийла царна. Тахана вай дегнаш дагийна долу, вай яххьаш цӀе тесна йолу цӀарца хӀун ду цара долош дерг? Дош ала бакъо луш ду шаьш нахана. Бакъо ю дош ала бакъ долчу хӀуманна боьханиг. Бакъо ю демократи ю бохуш нахана, сийдолчу Мухьаммадан, хӀокху лаьтта букъа тӀехь уггар оьзда, уггар къонах, уггар хаза гӀиллакхаш долу, уггар юьхь-сибат хаза долуш Дала кхоьллина волу, шен хӀоттар, лелар, вистхилар, массо а агӀо, и сийдолчу асхьабаш цуьнан куц хӀоттийначу хенахь, цкъа и гина массарна а везалора аьлла волуш волу Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бес-бесара куьцашца, бес-бесара боьха долчуьнца тӀекхолларца. Валлахи, биллахи, таллахи, я Расулаллах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Сийдолу Мухьаммад вац цара Ӏоттар йинарг, вайна йина ю Ӏоттар. Сийдолу элчан АллахӀ Дала ларвина ву шуна. АллахӀ Дала Ша: «إنا كفيناك المستهزئين», хьох кхерчаш болчарах Ша кхачаме ву хьуна, Ша хьо ларвийр ву хьуна аьлла дош делла АллахӀа Къуръан чохь. Хьох кхерчаш болчарах Ша хьо ларвина хьуна, я Мухьаммад. Делахь шо шаре мел долу, хӀора шерашкахь, хӀора хенашкахь АллахӀ Дала Шен Къуръан чохь билгал ма бина и керста нах, шар чохь шуна шозза фитна ца деш Ӏийр бацара уьш. ХӀинца, хьалха, юха а, тӀаккха а элчанах кхерчаш, элчан доцург тӀедуьйцуш, цара мел дуьйцуш долу боьханиг царах церан дайшка хьакъ дара. Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀара ерриге тарихо, ерриг история, массо а Ӏилманчаш, массара барт тайна, хууш ду и мила хилла, и муха къонах хилла, и мича хӀуманна хьакъ ву. Валлахи, биллахи, таллахи, хьай лераме бусулба вежарий, хьай лераме бусулба йижарий, вайх кхардарна долийна ма ду цара. Бусулба динан Ӏоттар ярхьама, вай дегнаш чу чов ярхьама, Дала, АллахӀ Дала вай муьлш ду хьовсархьама, вай барам мел бу хаархьама шена, вай гучудахархьама вовшийн, вайн Мухьаммад мел веза, саллаллаху Ӏалайхи ва Ӏала алихи ва саллам. Тахана вай хьовсий вешан бехк бу бац иза. ХӀокху дуьнен чохь бусулба нах кӀезгаллин дац иза. Тахана бусулбачу нехан ницкъ бац, гӀийла бу, цхьаьна бац, барт бац. Иза АллахӀ Дала гойтуш ду вайна, хӀа? Шу сийдолу Мухьаммадах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Сийдолу элчано Ӏумаре хӀун аьллера: «Я Мухьаммад, шен дегӀан вист кхаччалц хьо дукха веза шена», аьлча: «ХӀан-хӀа, я Ӏумар, кхочуш ца хилла хьан ийман тӀаккха». «Валлахи, я Мухьаммад, шен дел, ненал, шен доьзалал дукха веза шена хьо». «ХӀан-хӀа, я Ӏумар, шен дел, ненал, вешел, шен доьзалал, шен дегӀал, шен сил дукха веза шена хьо, я Мухьаммад». «الآن يا عمر, хӀинца, Ӏумар, хӀинца, Ӏумар, кхочуш хилла хьан ийман тӀаккха. Хьайн дегӀал, хьайн доьзалал, хьайн дел, ненал хьуна дукха везча, Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тахана вайна элча дукха веза, пайхамар Ӏалайхиссалам дукха везаш дерш тхо ду вай, ай-вай бахарх, тахана Дала гойтуш ду. Хьайн дена аьлча, хьо мел оьгӀаз воьду. Нанна аьлча, мел дарло хьо, вер ваккхар тӀе а доккхуш. Хьайн доьзалхочунна аьлча, мел дуьхьал волу хьо, хьайна аьлча. Амма элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьайн дел, ненал, хьайн доьзалал, хьайн сил хьуна дукха везалц хьан ийман кхочуш хир дац. Саллаллаху Ӏалайхи ва Ӏала алихи ва саллам. محمد رسول الله. АллахӀ Дала ваийтина сий долу элча вара-кх и, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Тахана дуьххьара доладелла дац шуна иза. ХӀора заманна хилла ду хӀара. ХӀора заманна бусулба нах дийна, зийна АллахӀ Дала, вай ийман дустархьама. Вай тахана керстанийн пачхьалкхаш тоьлуш, царна тӀехӀуьттуш вовшийн бусулба нах бойуш, вовшийн бусулба нах бусулба нахана Ӏиттарш еш, Ӏеламчу нахана лелаш, вовшийн цӀих ца Ӏелаш, вай дуьйладелча, вай ницкъ кагбелча, вай декъаделча, хӀара дуьне мел ду бусулба нах массо а меттехь вовшийн лелаш, хӀоранна ша тӀехь волуш долу хӀума, и массарал тоьлла а хеташ, вайн юкъара барт дӀабаьлча, гайтина вайн Дала, хӀа? Шу элчанах кхаьрдаш ма ву, шуьга массаьрга бусулба нахе, ла илаха иллаллах олуш къилбе мел боьрзучаьрга шуьга ваийтина, шу дагӀа мел доьзалел, шун шайн дагӀа мел шайн синвал дукха веза везаш волу Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунах кхаьрдаш бу, хӀунда вай хӀайбат, бусулбачу нехан хӀайбат, вай ларамца болуш болу ларам бусулбачу нахаца дӀабаьлла дера керстанех. ХӀунда? Цхьа хенаш хилла, бусулбачу нехан барт а хилла, уьш цхьаьна а хилла, уьш вежарий хилла дӀахӀиттинчу хенахь бусулба нах. И бусулбачу нехан хӀордкеманаш церан пачхьалкхашкахула тӀехдовлучу хенахь, шайн Ӏибадатехь тухуш йолу колокол эр ду-кх вай церковный. И колокол, и бусулба нах цу махкашкара, шайн шахьаршкара дӀабаххалц, чекхбовллалц, шуна хаьий тарихехь уьш яздина дуй, шаьш керстачу наха мукӀарло деш. Бусулба нах цигара дӀабаххалц, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀакхелхинчул тӀаьхьа, 100 шераш девллачул тӀаьхьа ду шуна иза. Уммат цхьаьна долчу хенахь, цхьаьна барт болчу хенахь, АллахӀ Дала оцу умматах церан лерам хьала а баьккхина, хӀайбат лакхадаьккхина, оцу хьолехь хилла шуна уьш, хьай лераме вежарий. Бусулбачу нехан хӀордкеманаш церан махкаш уллехула долчу хенахь шайн колокол ца тохара цара. Шайн горгали ца бекабора цара. Шайн Ӏибадат дан ца бахьара уьш, яъни бусулбачу наха царна и дан ца магийтина. Я бусулбачу наха царна зе дийр долуш дацара иза. И хӀун дара? ХӀайбат олу цунах. ХӀайбат. Ларам бара и. Бусулба нах оццул ларара цара. Тахана бусулбачу стеган мах эппаза бац. Эппаза бац тахана бусулбачу стеган мах. ХӀунда? Хьенан бехк бу иза? Сан а бу, хьан а бу, дӀочун бу, дӀочун бу. Вай массеран а бу и бехк. Вайн бекъабелла бу и бехк. Лераме бусулба вежарий, валлахӀи, вай вешан суннатах тасаделлехьара, вай бидӀаташ дитахьара, вай керста нахана тӀехӀуьттуш, церан пачхьалкхаш гене гӀерташ, царна рицкъ дӀадала гӀерташ, цара модехь ю хӀара хӀума аьлла юкъаэккхаш, Долче Габбана ю бохуш тӀедетталуш, хӀинца юкъаэла хӀокху шарахь хӀара ю бохуш, хӀара хьаеш, хьайн мел долу харж закат дала сих ца луш, цара хьакха юкъаэккхина йолу моде хӀума сиха эцна, хьайн марка держать де гӀерташ, хьо дерриге царна томе ваьлчхьана, цара лелорг лело гӀиртчхьана, и муӀамала ю бохуш цу тӀе. Цаьрца дика ву со. АллахӀ Дала керста нахаца, хьайн лулахь и валахь, хьайн тӀом беш и вацахь, цаьрца дика хиларх хӀума ца аьлла вайга. Амма церан мел долу Ӏадат, церан дин чуьра тавхьид, и цхьа хӀума дисна, и доцург дерриге лелар, духар, вахар, вар, вижар, гӀаттар, юург, мер, ша мел долуш долу ахлакъаш, гӀиллакхаш цаьргара хьа а оьцуш хилчи, царна тарделла вай шайн куьйга кӀелла лайш. Амма бекъа ду, хьай лераме бусулба вежарий, бакъ ду, тахана герга ду шуна, церан пачхьалкхаш АллахӀа этӀо, уьш шаьш бахьана долуш. Вай дуьйцур ду шуна хӀокху магӀарехь. АллахӀ Дала тарихехь, исторехь хьалха дӀабаханчарна хӀун дина, шен сий долчу элчанах кхерчаш болчарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Тахана со мила ву, со саннарг мила ву, элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьхьал баьттина, цаьрга и ца алийта гӀерта, хӀан-хӀа, цунна гӀаьттина дац вай. Хьай лераме бусулба вежарий, вай гӀаьттина вешан дегнаш лазийна, Ӏовжийна дела, вешан Мухьаммад вайн дукха веза дела, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, делахь вайгахь ницкъ бац, вайгахь ницкъ бацара аьлла вай юхадевлчи, вайгахь аьтту бацара аьлла вай Ӏад Ӏийчи, ворхӀе стигал, стигланаш, лаьттанаш ша мел долу кхоьллина долчу хӀуманна дола деш волу АллахӀ Дала ша чӀагӀо йина шуна шен элчанна: «Инна кафайнакал мустахзиин». Хьох кхерчаш болчарах ша кхачаме ву хьуна, яъни ша ларвийр ву хьуна хьох кхерчарах, ша оьцур ю хьуна АллахӀ Дала боху де. Элчан чӀир. АллахӀ Дала вайна гойтур ду шен элчан чӀир цо оьцуш. Тахана вай декъаза долуш, вай гӀийла долуш, вай пекъарш долуш, вай хилча а, АллахӀ Дала вуьтур вац, шен элчанах кхаьрдина. АллахӀ Дала ша делла цунах жоп: «إنا كفيناك المستهزئين». АллахӀ Дала аьлла шен сийдолу Къуръан чохь: «إن شانئك هو الأبتر». Я Мухьаммад, «إن شانئك هو الأبتر». Хьуна Ӏиттарш еш верг, и ву хьуна тӀаьхье дӀахаьддарг аьлла. Цара аьллачу хенахь керстанаха, къурайш, Мухьаммад, Ӏалайхиссалам, кӀентан агӀо цхьа а тӀаьхье а яц, цуьнан кӀентий а бац, и нахана вицлур ву, и вала ма веллехь, тхан да, деда бохуш, цхьаммо хестор вац, иза дӀавовр волуш стаг ву, цуьнан кӀентий а бац аьлла, цунна белабеллачу хенахь. АллахӀ Дала: «إن شانئك هو الأبتر». Хьо херцаш верг, я Мухьаммад, и ву хьуна шен тӀаьхье дӀахаьддарг, шен дийцар дӀадаьккхинарг. Мухьаммад, Дала хӀокху дуьненан ирс эцийталц, хӀара дуьне дӀадаллалц, шен халкъашка вуьйцуьйтур волуш, цуьнан хьахавар Дала дитина кху лаьтта тӀехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Амма цуьнан Ӏиттаршнаш дӀабайна шуна, Дала и ша билгал ма дарра. Инцалера тахана кхерчаш берш, церан дийцар Дала дӀадойур ду шуна хӀокху лаьтта букъа тӀера. «إن شانئك هو الأبتر». Хьуна Ӏиттарш еш верг, и ву хьуна тӀаьхье дӀахаьддарг. МаьӀнангахь а, гуччахь а, тӀаьхьа а, ца гуччахь а, массо а агӀо Дала тӀаьхье дӀахадор ю шу царах. Церан дийцар дӀадоккхур ду, церан тӀаьхье Дала хӀаллакйийр ю. АллахӀ Дала сиха дойла церан хӀаллакбар. ВаллахӀи, я лераме бусалба вежарий, тахана доладелла дац шуна, АллахӀ Дала тавхьид, Дела цхьаъ вар, кху лаьтта букъа тӀе даийтинчу дийнахь дуьйна, дуьххьал мурсал волуш волу Нухь-пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьххьал элча лаьтта букъа тӀехь волавеллачу хенахь дуьйна долабелла тӀом бу шуна, хӀара тахана дӀабоьрзур бац, къематде даллалц лаьттар болуш болу тӀом бу хӀара бусалбачу наханий, керста наханий юкъахь. Нийсонна тӀехь, харцонна тӀехь лаьттар болуш тӀом бу хӀара. Лераме бусалба вежарий, Нухь-пайхамар 900 шарахь тавхьид дуьйцуш шен къоман юкъахь ваьхча, тӀом баргахьара бай, сийсаз бовларгахьара бай, са ма ца бевлла уьш. АллахӀ Дала шен сийдолу Къуръан чохь ца аьлла, Ӏазза ва Джалла: «ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون». АллахӀ Дала боху шен Къуръан чохь: сийдолу Нухь, «ويصنع نوح السفينة». Нухь-пайхамар вара, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хӀордкема деш, цуьнан тафсирехь боху. Цо и хӀордкема дечу хенахь, «ويصنع الفلك», хӀордкема аьрна арахь лаьттахь деш ма хиллий цо. АллахӀан пурбанца, Дала де аьлла омранца. ТӀехбуьйлуш болчу наха цуьнга алара: «وكلما مر عليه جماعة من كبراء قومه». Цуьнан къомах болу коьрта нах, хьаькамаш, карахь урхалла дерш, цунна тӀехбовлуш гинчу хенахь, уьш кхердара цунах: «Нухь, хьо-м дечиг-пхьар хилла вели, эрна арахь, хьо ма говза дечиг-пхьар ву, эрна арахь хӀордкема деш», бохуш, белара уьш куьйгаш вовшах тетташ. СубхьаналлахӀ. «إن تسخروا منا», шу тхох кхардахь а, элира Нухьас. Шу тхох кхердахь, «فإنا نسخر منكم», тхо шух кхердар ду шуна, «كما تسخرون», шу ма кхердала. АллахӀ Дала кху дуьнен чохь чӀир ма ийцира церан. Шен пайхамарх, Нухьах кхаьрдинчеран. АллахӀ Дала омра дина. Лаьттанашкара хиш хьалдаьхна, стигалара тӀе Ӏенош, хиш бухахь уггар лекха лам шовкъ болу лаьтта бухахь болу, хин бухахь болуш, Дала хи тӀе ма даьккхира кху дуьнен чохь. АллахӀ Дала дерриг а и уммат хӀаллак ма дира цуьнан, Нухьах кхаьрдина аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам. И тӀом болабелла бу шуна, хӀетахь дуьйна, хьаэцна шен Къуръан чу муьлхха пайхамар, аша муьлхха пайхамар хьаэцчи, цунах кхардаргахьара сов баьлла бай ца карабо уьш. Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ХӀуд-пайхамар, Лут-пайхамар, муьлхха пайхамар хьаэцчи, гуллуш цунах кхерда буьйлалора уьш. Сийдолу элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан шен заманахь хӀара ислам дин, тавхьид и дийца волаваллалц, керста наха Садикъул Амин, бакълуьйш тешаме ву хьо аьлла куц делларг вара и Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. АллахӀан пурбанца тайпанаш хьагулдина, цаьрга тавхьид кхайкхийначу дийнахь эццахь болабелира хӀара тӀом. Эццахь буьйлабелира кхерда. «تبا لك في سائر الأيام». СубхьаналлахӀ. Цуьнан деваша дуьххьара гӀаьттира Абу ЛахӀаб. Тахана а жоьжахатахь вагош волу Дала Абу ЛахӀаб хьала а гӀаьттина: «تبا لك في سائر الأيام». Кхидолчу деношка куьг дакъало хьан хӀокху хӀуманна. «أجمعتنا لهذا؟» ХӀокху балхана гулдина дара ахь тхо? Аьлла, Садикъул Амин, бакъ луьйш тешаме ву хьо бохуш, 40 шо кхаччалц шайна юкъахь ваьхна волу къонах, массо а хаза гӀиллакхаш шайна вевзаш хилла волу къонах, Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу Мухьаммаде Дела цхьаъ вар ма аьллинехь, тӀекхоьллира цара: «Каззаб ву хьо, сахьир ву хьо, мажнун ву хьо, телхина ву хьо, гена вала тхуна, хӀара важа», массо а агӀо боьха мел дерг тӀекхолла буьйлабелира уьш. Дела цхьаъ вар шайга дийца боьлча. Иза хӀара тӀом. АллахӀ цхьаъ вар дуьйцучу меттехь даим хилла бу хӀара. منذ نوح عليه السلام. Нухьан тӀера дуьйна къематде даллалц соцур боцуш болу тӀом бу хӀара. Уьш кхерда, амма АллахӀ Дала Нухьан тӀера дуьйна вай заман тӀе кхаччалц ерриг исторехь, тарихехь дӀахаийтина шен пайхамарх кхердинчарна ша динарг: «إنا كفيناك المستهزئين». Хьох кхерчаш болчарах ша хьо ларвина хьуна АллахӀ боху дела. «إن شانئك هو الأبتر». Хьох кхерчаш верг и ву хьуна шен тӀаьхье Дала дӀахадийна. СубхьаналлахӀ. Элчанах кхерда ма буьйлабеллера уьш. «وإذا رأوك إن يتخذونك إلا هزوا». АллахӀ Дала шен сийдолу Къуръан чохь, сурат Фуркъан чохь боху: «Хьо кийчахь царна, дӀабуьйлало-кх уьш кхардарца: أهذا الذي بعث الله رسولا». ХӀара ву те и Дала ваийтина элча? ХӀара ву те и Дала ваийтинарг бохуш, кхерда буьйлалора уьш шайн боьхачу меттанаш санна. Сийдолчу Мухьаммадах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цо и тавхьид дийцале, царна юкъахь уггар хьакъ верг ма вара дикачу хӀуманна, Садикъул Амин ма алара цара, бакъ луьйш тешаме къонах хӀокху Макки чохь и бен вац олуш, цуьнга дуьллуш ма дара бакъ мел долуш долу хӀума, тешаме мел долуш долу хӀума. Амма Дела цхьаъ вар и дийца волавелчи, хӀара ву Дала ваийтинарг боху шек бевлла. Шеко даг чохь яцара церан меттанаш тӀехь яра, боьха хир йолчу меттанаш тӀехь. Амма АллахӀ Дала ша хьо ларвина хьуна, хьох кхерчаш болчаьрга. Лераме бусулба вежарий, шуна хаийла, АллахӀ Дала ма шен сийдолу Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхерчаш болчарах ларвеш ву шуна. Дуккха Ӏеламчу наха массо а заман дийцина сийдолу элчанах кхердинчун дерг. Цуьнан хӀун хьукам ду бусулба динехь? Шайхул-Ислам Шамсуддин, хӀокху динан малх хилла, АллахӀ Дала шен дин толо шен заманчу ваийтина волу Шайхул-Ислам Ибну Таймия, рахьимахуллахӀ, цо яздина жайна ду: «الصارم المسلول على شاتم الرسول». Даьккхина долу тур ду хӀара элчан дов динчунна. Жайни цӀе яздина цо: «الصارم المسلول على شاتم الرسول». Сийдолчу Мухьаммадан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунах кхердинчун даьккхина тур ду хӀара, туро хӀун до даьккхича? Корта дӀабоккху цо. Оцу жайнахь Шайхул-Ислам Ибну Таймия, рахьимахуллахӀ, билгалдина: «ومن سنة الله أن من لم يمكن المؤمنين أن يعذبوه من الذين يؤذون الله ورسوله». АллахӀ Делан суннатех ду, яъни Делан законах ду. АллахӀ Дала лелош долчу Делан Ӏедалх ду иза. ХӀун ду иза? Бусулбачу нехан шайн АллахӀах, динах кхаьрдича, шайн сийдолчу Мухьаммадан цхьа харцдерг тӀекхоьллича, Ӏоттар йича, кхарда буьйлабелча, бусулбачу нехан карахь ницкъ ца хилча, АллахӀ Делан Ӏедалх ду: «ينتقم منه لرسوله صلى الله عليه وسلم». Шен сийдолчу элчанах чӀир эцар Дала шен Ӏедалх дина иза. АллахӀ Дала ша ларвина иза. «فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين إنا كفيناك المستهزئين». АллахӀ Дала аьлла дера: «Хьайга аьлларг дӀакхачаде, я Мухьаммад! Хьайга аьлларг, хьайн бусулба дин дӀахьеха, дӀакхачаде царна, я Мухьаммад! وأعرض عن المشركين». Мушрикаш дӀахьовза, яъни хала ма хета хьуна цара. «وإنا كفيناك المستهزئين». Хьох кхерчаш болчарах ша хьо ларвина хьуна. Ша оьцур ю хьуна, боху АллахӀ Дала. Ша оьцур ю церан чӀир, боху АллахӀ Дала. Субхьанаху, субхьанаху, АллахӀ сиха дойла. АллахӀ Дала гайтийла вай бӀаьргашна билгалонаш, шен буьрса ницкъ гуш боккхийла цунах мерда кхерчахь. Дала кхин йолу Ерриге а тарихехь гучу ма-яккхал вайна гойтур ду, АллахӀ Дала Ша хӀун дийр ду царах. Хьалераме везан, Ӏеламчу наха аьлла ма-хиллара: «لحوم العلماء مسمومة». Ӏеламчу нахана лер мегаш дац, церан жижигаш дӀовш тоьхна ду шуна. Яъни, АллахӀ Дала Къуръан чохь хӀун аьлла? Хьайн бусулба вешин лер, хьо цуьнан жижиг дуучуьнга тера ву аьлла, и стаг вуучуьнга тера ву хьо. Амма Ӏелам стагана лер аьлла Ӏеламчу наха: «لحوم العلماء مسمومة». Ӏеламчу нахана луьйш хилла волуш волу стаг даимна а тарихехь валар боьха хилла шуна, نسأل الله العفو والعافية. Ӏеламчу нахана, элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан суннатех бозуш болчу нахана лийчи, АллахӀ Дала валар чаккхе боьха еш хилча, Мухьаммадах кхерчеран хьал муха хир ду аьлла хета шуна? Саллаллаху Ӏалайхи ва Ӏала алихи ва саллам. АллахӀ Дала Шен сий долу элча ларвина-кх наха олуш долчу дешнех, наха еш йолчу Ӏоттарех, массо а хенахь, массо а хьолехь. АллахӀ Дала Шен сий долу Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ларвина-кх цара мел олуш долчу боьхачух, цара мел деш долчу вочух. Шайхул-Ислам Ибн Таймия, рахьимахуллахӀ, цо аьлла-кх шен жайни чохь, «Минхьажу суннатин набавийя» олуш долчу шен жайни чохь: «وما من مؤمن إلا ويجد في قلبه للرسول صلى الله عليه وسلم من المحبة». Ибн Таймияс боху, Дала къинхетам бойла цунах: цхьаллиг цхьа Дела цхьаъ веш бусулба стаг ма вац, шен дага чохь элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дукха дезар кхестний бен. Сий долу Мухьаммад дукха везар шен дага чохь долуш бен ма вац цхьа а бусулба стаг. «ما لا يجد لغيره». Бусулбачарна бен. Яъни, кхечарна керста нахана хуьлуш дац иза. Бусулба стагана бен. Дела цхьаъ веш волчу стагана массарна а Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дукха везар церан дегнех летта ду, боху Ибн Таймияс. «حتى إنه إذا سمع محبوبا من أقاربه أو أصدقائه وأبنائه». Шен доьзалхочух, я шен доттагӀа хир иза, шена дукха безаш болу шен гергарнаш, цуьнан уьйраш хир иза, царах муьлххачо а «يسب الرسول صلى الله عليه وسلم», пайхамарна Ӏоттар я цунна ле волавелча, «هان عليه عداوته», шена уггар дукха везаш волу стагца мостагӀалла долало цуьнан. МостагӀалла долало цуьнан. «ومهاجرته», цунах дӀакъахкар вадар тӀедогӀу цунна. Баккъал ийман долуш волу бусулба стаг, шена дукха везачо а, ша чӀогӀа лоручо а, шена уллера хетачо а, цуьнан гергара валахь, цуьнан уьйраш ялахь, цуьнан доьзалхой валахь, цуьнан да-нана хилча, цунах къаьхка иза. Пайхамарна Ӏоттар еш цо хӀума алахь, ийман цуьнан даг чохь далахь. «لحب الرسول صلى الله عليه وسلم». Элча дукха везар цуьнан сов хилар. Элча дукха везарна цуьнан Ӏоттар еш стаг карийча, шена уггар дукха везачух дӀахеда и бусулба стаг. «وإن لم يفعل ذلك لم يكن مؤمنا». Цо и деш дацахь, бусулба вац и тӀаккха. Нагахь санна, элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан сих хьакхалуш, цунна Ӏоттар еш цхьамма дош аьлча, цунах водуш и вацахь, цунна и жирга вацахь, цунна и боьха вацахь, «حتى القتل», и вен цунна ца лаахь. ТӀекхетта сразу мел верг ве бохург дац иза. И вер имамехь, наибехь ду, валигахь ду. Делахь и вен цунна лаал боьха цунах дӀакъахкаш, цунах ходуш, цунах водуш и вацахь, «لم يكن مؤمنا», тӀаккха бусулба вац иза. «مثقال حبة خردل» ийман дац цуьнан даг чохь. Гарчица леггал цуьнан даг чохь ийман далахь, шен сий долу Мухьаммадан Ӏоттар йинчунна, шена и мел дукха везахь, цунах водур ву иза, и вен лаал цунна цабезам хир бу цуьнгахь. И цуьнгахь дацахь, «لم يكن مؤمنا», тӀаккха и бусулба а вац. Хьай лераме бусулба вежарий, шуна дийций вай цхьа дийцар? Сий долу элчан заманахь эгна ду шуна хӀара дийцарш, саллаллаху Ӏалайхи ва Ӏала алихи ва саллам. Цхьа бӀаьрзе бусулба стаг, сахьаби хиллера вай бусулба ваша, радияллаху Ӏанху. Цуьнан берийн нана ши кӀант вина цуьнан, хӀусамнана яра цуьнан, ши доьзалхо вина цуьнан. И яра даиманна Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏиттарш еш. Кхунна шиъ доьзалхо а вина, кхуьнца Ӏаш йолу, и лела а веш, и веза а везаш, цуьнца Ӏаш зуда яра цуьнан, бӀаьрзе вара и сахьаби, радияллаху Ӏанху. И бӀаьрзе волчу сахьабичо, цуьнан хӀусамнана жуьгти яра иза, шиъ кӀант вина цуьнан, гӀарбаш. Оцу шиъ кӀант нана, цуьнан доьзалан нана ю-кх иза. И дика лелош, и дукха везаш, цуьнга хьожуш, кӀеда-мерза йолуш цуьнца йолу хӀусамнана яра цуьнан. Элчанна луьйш яра иза даимна. Цо аьллера цуьнга: «Ма лелахь», Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀара хьадис Сунан Аби Дауд чохь деана ду хӀара, Даракъутнис, Тирмизис далийна хӀара. Сахьхьахьахул Албани, Албаничо бух болуш сахьихь ду аьлла хӀара хьадис, рахьимахуллах. أن أعمى كانت له أم ولد تشتم النبي صلى الله عليه وسلم. Хьадис. Мансус, мантукъ. Долуш ду хӀара хьадис. Кутубу Сунан чохь дукха деана. Цхьа бӀаьрзе волуш къонах вара сахьаби, радияллаху Ӏанху, цуьнан зуда яра даиман Элчанна луьйш. Оцу бӀаьрзе волчу сахьабичо алара, нахьи дора цо: «Ма лелахь, сацаелахь хьайн гӀар», олий. Юха шечунна тӀера ца ялара иза. Юха, юха, алара цо, кхин ахь аьллачул тӀаьхьа ша магуьйтур дац хьуна, шен доьзалан нана яра цуьнан, бӀаьрзе воккха стаг. Юха а цунна ле йолалора пайхамарна, пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иза и ле йолаелла цунна еза а езаш, шена доьзал а байтина, хӀара лела а веш, кху хьадисо текхенгахь эр ду вайга, цо и муха лелош хиллера, йолуш йолу зуда, Элчан хьокъехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏиттарш ян йолаелча, дов доладелира цу сахьабичуьнца, шен зудчуьнца. Цунна и ле йолаелча, оцу сахьабичо, радияллаху Ӏанху, буьйса тӀе а яийтина цхьана буьйсанна, бӀаьрзе ма вуй, цунна хӀума хьаэца ца хаьа, кхин ца хаьа, шена цхьана хьаштана оьцуш санна ша тӀе а вахийтина. فأخذ المغول. Цо хьаийцира, أي سيف قصير, доцу тур ду, шаьлта ю-кх. Шен шаьлта хьаэцна, ша вуьжучу метте охьайиллира цо шен улле шаьлта. Буьйса тӀе а яийтина. Боданашкахь. Вуьшта йодур ма ю цунах и зуда. И зуда шен улле охьа а йижийтина. Шен и тур хьаэцна, فوضعه في بطنها, цуьнан кийра тӀе а йиллина и, واتكأ عليها, цу тӀе таьӀина, цуьнан букъ юккъехула и шаьлта чекхъяьккхина, цӀий дӀатасийтира цо цу зудчунна. Йийра цо иза. Ӏуьйренга нах бевллачу хенахь, гӀаре гӀовгӀе делира, зуда йийна шаьлта Ӏоьттина чекхъяьккхина. Сийдолу Элчано, Ӏалайхиссалам, нах гулбира. ВаллахӀи, сийлахь волчу Делах дуй ма бу ша, сийсара шаьлта букъах чекхйоккхуш зуда йийна кхузахь, и мила ву, и гучуваккха везар ву шена аьлла, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, оьгӀаз вахана гӀеттача. Цхьа стаг хьалагӀаьттира. Цхьа стаг хьалагӀаьттира, Пайхамар, Ӏалайхиссалам, и къамел дан волавелча. И къонах хьаван шена аьлча, и бӀаьрзе стаг хьалагӀаьттира, нахана тӀехула гӀулчаш йохуш, тӀеволавелира иза, дӀахила шена аьлла. Вегош волуш тӀевеара и, Пайхамарна хьалха гӀелвелла вегош волуш, шен Ӏасана тӀе а тевжина, гор охьахиира и къонах. Цо элира: «Я РасулаллахӀ! Я РасулаллахӀ! أنا صاحبها, ша ву-кх и болх бинарг. Ша хьаькхира-кх цунах хӀара шаьлта, цӀеш юьзна шаьлта яра цуьнан. Я Мухьаммад, ша хьаькхна хьуна цунах хӀара шаьлта. Ша и Ӏоьттина цуьнан дегӀах чекхъяьккхира, шен зуда яра иза. Шен шина кӀентан нана ю хьуна, я Мухьаммад. كانت تشتمك وتقع فيك. Хьуна дов деш, хьуна гӀо дерг дуьйцуш, хьуна доцург дуьйцуш, шен мотт баьстинера цо, я РасулаллахӀ. Цунна детташ са дацара шен. Ша ма делахь и къамел, элира цуьнга, и юха ца елира. Ша кхерам тесира цуьнга, и юха ца елира, я Мухьаммад. ولي منها ابنان مثل اللؤلؤتين. Я Мухьаммад, ши кӀант ву шена, مثل اللؤلؤتين, ши жовхӀар санна кӀант, ши кӀант ву шен цо вина. وكانت بي رفيقة. Я Мухьаммад, хӀокху дуьнен тӀехь, чӀогӀа хӀокху дуьнен тӀехь массарал шеца, шен гергарчарах уггар кӀеда-мерзаниг яра хьуна и шега. Ша чӀогӀа дика лелош вара хьуна цо. Шен бӀаьрзе хиларх шех къа а хеташ, шен тешаме йолуш яра иза. Амма хьан хьокъехь тешаме яцара и, я Мухьаммад, юха а, юха а и хьуна ле йолаелча, فأخذت المغول, шен шаьлта кечйира ша, فوضعته في بطنها, цуьнан кийра яхийтира ша, я Мухьаммад, цуьнан цӀих ца Ӏемаш, цу тӀетевжина, ша ятӀира и шен зуда, я Мухьаммад. Ша ву-кх и йийнарг, хьуна и Ӏоттар йинчун хьанна ша дийр дерг дина ша, я Мухьаммад, шена уггар дукха везачун и болх би-кх ша, хьуна цо Ӏоттар йича. Элчано, сий долу Мухьаммадо, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мохь туьйхира: ألا أشهدوا أن دمها هدر. Шуна хаийла, аша тешалла дойла, зе яйна ю шуна. Цуьнан цӀий дӀадаьлла шуна, яъни хӀокху стагана тӀехь чӀир яц шуна. ХӀокху стагана цхьа а хӀумма а дац шуна, хӀаллакьхилла дӀаяьлла ю шуна иза. Иза Ибн Таймияс ма бахара. Цул хьалха и даим хила ма-хиллара цу сахьабийн дегнашка хьаьжжина. Сахьабаш, табиӀинаш, табиӀут-табиӀинаш, аимматаш, церан гӀиллакхех, цара дийцинчух, цунах хьаэцна дийцина ду и Шайхул-Ислам Ибн Таймия, рахьимахуллах, ша шегара, шен киснара хьаладаьккхина дац цо и къамел. Шен даг чохь мискъала зарратал, мискъала зарратал шен даг чохь ийман долчун оьгӀазло, эмгаралла хир ду шен сий долчу Мухьаммадан Ӏоттар йинчаьрца. Лераме бусулба вежарий, цуьнан заман чохь, элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, заман чохь Ӏисма бинт Марван олуш цхьа зуда яра, шиӀранца жуьгти хилла иза, байташ санна элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, суп еш. Хьассан бин Сабит раддаш вора дуьхьало, шиӀранаш санна, делахь бусулба дин сийсаз деш элчан дуьхьал байташ яхара оцу зудчо. Цхьана дийнахь сахьаби ваха а вахана, Дела шен дуьхьа, ихласан ният дина, и зудчун корта баьккхина, и тур дохьуш элчане веара и, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Я Мухьаммад, хьуна шатам еш хилла йолу Ӏисма бинт Марван йийна ша кху шаьлтанца», — аьлла. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира цунах: «Аша тешалла дойла, хӀай нах! Аша тешалла дойла, хӀай нах! ХӀара стаг ву шуна шен АллахӀ, шен сий долу Мухьаммад ларвинчарах цхьаъ». ХӀара хьадис даӀиф ду аьлла Албаничо. Иштта, лераме бусулба вежарий, церан гӀайрат чӀогӀа хилла элчан Ӏоттар йинчух. Оцу элчан Ӏоттар йинчеран, царна дуьхьал вай тахана ницкъ ца хилча а, АллахӀ Дала ларвина шуна шен сий долу Мухьаммад: «إنا كفيناك المستهزئين». Хьох кхерчаш болчарах ша хьо ларвийр ву хьуна, я Мухьаммад. Шегахь битлахь церан боху, ша йийр ю хьуна церан де боху сий долчу АллахӀа. Субхьанаху, субхьанаху, субхьанаху. АллахӀ Дала сиха дойла церан хӀаллакбар. Шуна хаьий, хӀай лераме бусулба вежарий, элчан лийна болуш болчу нахана Дала шен терахь чохь царах хӀун дина, хаьий шуна? Исторехь. Шуна хезний, сий долчу Мухьаммадан, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏоттар мел йинарг, АллахӀ Дала цунна чаккхе муха йина? Цхьа кӀеззиг берш хьабалор бу вай. Уьш хӀора а вийцам, вайн жайнаш а тоьур дацара, вайн къамел тоьур дацара, вайн тахана хан тоьур яц уьш бийца, церан чаккхе боьха мел хилларш, элчан Ӏоттар йинчу хенахь. Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Элчан Ӏоттар йинчарах цхьа насрани хилла, яъни эрмало динехь цхьа стаг, христианин. Иман диллина цо. وقرأ البقرة وآل عمران. Бакъарат, Ал Ӏимран шена Ӏама а дина. Цул тӀаьхьа كان يكتب للنبي صلى الله عليه وسلم, пайхамарна язъеш хилла иза. И Бакъарат, Ал Ӏимран яздина Ӏама а дина шена оцу насраничо, бусулба дин чуьра араваьлла муртад хилира цунах. Юханехьа шен дине дӀа а вирзина, цо элира: Мухьаммадан ца хаьа цхьа а хӀума, وما يدري محمد إلا ما كتبت له. Ас цунна яздинарг бен хӀума хууш вац, и Бакъарат, Ал Ӏимран ша яздина дара цунна бохуш. Пайхамарна доцург тӀедийца волавелира. Бусулба дин чуьра араваьлла муртад хилла. Ведира и цигара и стаг. Цул тӀаьхьа, فأماته الله. Дала вийра иза. ХӀаллаквира и Дала. И веллачу хенахь, хӀара хьадис долуш ду Бухари чохь. رواه البخاري. Сахьихьул Бухари чохь ду хӀара хьадис. Элчан доцург аьлла волуш волу, цунна тӀекхоьллина волуш волу стагана хьовса, АллахӀ Дала хӀун дира цунна. فدفنوه, цара дӀавоьллира иза. فأصبح قد لفظته الأرض, латто аратесна карийра царна. Ӏуьйранна латта а вахкарийра, каш чу воьллина стаг. هذا محمد فعل وأصحابه. Мухьаммада, цуьнан асхьабаша дина хир ду хӀара, субхьаналлахӀ. ХӀетахь цхьаьна Мухьаммад, Ӏалайхиссалам, ван а волуш дийна, цуьнан асхьабаш болуш хилларг ду. Юха а гӀо мел дерг бусулбачу нахана тӀетоттуш бу уьш юха. ХӀетахь ма бара уьш. Каш чу дӀавоьллина волу стаг, бусулбачу нехан хӀун гӀуллакх ду цу чуьра и хьалаваьккхина, лаьттара, лаьтта бухара хьалаваьккхина, яхка елла йолу натин боьха хӀума хьала хьайоккхур яра иза цхьаммо, хьанна оьшуш вара иза. ХӀетте а шайна хууш дахь, бусулбачу нахана тахана санна тӀетоьттуш бара уьш. Муьлхха хӀума кху дуьнен чохь гӀо дерг ма диннехь. Массо а СМИ-ш, телевизор, сайт, массо а программа, ша верриг бусулбачу наха дина ду иза. Бусулба миллатехь волуш волу цхьана стаго дин тӀехула доцуш боьха дерг дичи, ислам динан бохуш Ӏиттарш ю. Амма керста волуш волу христианинаш, валахь я яхӀуди, иудей, валахь милла валахь, цара цхьа хӀума динехь, цуьнан дине ца дуьллу, оцу стаге дуьллу, чӀогӀа боьха стаг ву хӀара, маньяк ву хӀара. ХӀунда ца боху христианский маньяк ву хӀара, а? Цара ца боху, церан брейвикаш бу, Дала са бохуьйла уьш царна шайна. Шайна Дала са бохуьйла уьш церан. Уьш Аллахь царна вовше. فما من ظالم إلا سيبلى بأزلم. Цхьа а зуламхо вац, шел зуламхо Дала коча тосур воцуш. Аллахь и брейвикаш шайна дуьхьал бохуш бу царна. Шайна цӀий Ӏано, шайна мел кӀелахь и хан луш вуьтуш. ХӀунда? Цуьнан дин ма ца боху, цхьаммо христианин ву иза. Цара деш ду иза, хӀан-хӀа. Амма Аллахь Дала шен сий долу элча ларвина шуна, лераме бусулба вежарий. Юха а хӀокху дийцаре вай хьаьвсича, оцу насраничо пайхамарна доцург тӀекхоьллира. Латто иза тӀе а ца оьцуш, аратеснера, бехк боцуш бара, юха бусулбачу нахана коча догӀу буьйлабелира цуьнан накъостий. هذا فعله محمد وأصحابه، صلى الله عليه وسلم. Мухьаммада, цуьнан доттагӀаша дина хир ду хӀара, шайх ведда аьлла. Аьлла, юха кӀорга даьккхира цара каш цунна, лаьттах воьллира цара, Бухари чохь ду хӀара хьадис. فأعمقوا, кхин а кӀорга а ваьккхина, лаьттах воьллира цара, юха а латто тӀехула тасакара иза. ШозлагӀа вовшахкхетта элира цара, Мухьаммада, цуьнан накъосташа дина хир ду хӀара, шайх ведда аьлла. КхозлагӀа кхин а кӀорга даьккхина, тӀе тӀулгаш дохуш, юханехьа лаьттах воьллира. Ларбира цара и каш, юха а каш тӀехула воьлла карийра царна латто. Царна хиира иза адамийн болх боций. Делан болх буйла. ЧӀогӀа тамашийна болх бу хӀара, хьадис бух болуш Бухари чохь деана ду. Тарихехь, исторехь кхин болу муртадаш хилла дацара боху Ибн Таймияс, рахьимахуллахӀ. Ӏадатал арадолуш хӀума ду хӀара. Кхин болу муртадаш хилла дац иштта боху Ибн Таймияс. Делахь, АллахӀ Дала шен сий долу элчанна доцург тӀекхоьллича, гучудаьккхира цуьнгахь билгало. Кхечун кхин билгало, кхечун кхин билгало. ХӀораннгахь АллахӀ Дала исторехь шена-шена цхьацца хьа а воккхуш, бес-бесара нахана масалш дина сий долу Мухьаммад хьокъехь аьлча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хьалераме бусулба вежарий, шуна хаьий, АллахӀ Дала хӀун дира элчанах кхира дина болу къурайшашна? Царах цхьаъ Абу ЛахӀаб вара, элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан деваша. Уггар чӀогӀа пайхамар, Ӏалайхиссалам, харц веш, гӀо дерг дуьйцуш, шен боьха мотт хьа а баьстина, تبا لك في سائر الأيام, куьйгаш дакъало хьан бохуш, пайхамар, Ӏалайхиссалам, субеш лелла волуш волу стаг, АллахӀ Дала цунна хӀун дира? Дала хӀун аят доссийра? تبت يدا أبي لهب. Ши куьг дакъало Абу ЛахӀабан шен. Яъни цигахь боху, АллахӀ Дала цунна омранца аьллехьара ма, цо олушехь ши куьг охьадоьжна хир ма дарий цунна. АллахӀ Дала цо аьлла долчу дашан дуьхьал дош далор: إنا كفيناك المستهزئين. АллахӀ ша вуй хоуьйтуш шен элча ларвеш верг, куьйгаш хьан дакъалахьара цуьнан, аьлла, суббан дуьхьал суб аьлла цунна Дала. ما أغنى عنه ماله وما كسب. Цо хьегна долу къа, цуьнан даьхнино гӀо дийр дац цунна. سيصلى نارا ذات لهب. Кхестар да йолу, буьрса кхесташ йолу жоьжахати чу гӀур, чу кхуссур ма ву иза Дала. وامرأته حمالة الحطب. Дечиг тӀе кхоьхьуш. Цу чохь и дечиг дӀасакхоьхьуш, цуьнан зуда а хир ма ю, элчан новкъа еш хир йолуш йолу зуда ю. في جيدها حبل من مسد. АллахӀ Дала оцу хурман гаьннех йолу хӀума, оцу хурман гаьннех хилла долуш долу сирта гӀортех хьаьрчина. И таьллинга цуьнан, хурман гаьнний таьллинга гӀортех хьаьрчина Дала Ӏазап луш ягош, цуьнан зуда а хир ма ю тӀе дечиг а кхоьхьуш оцу жоьжахати чохь, элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, аьллачун бахьана долуш. Иштта Ӏадвитиний Дала, ала аьлла, и эхартара хьал ду, амма дуьнен чохь АллахӀ Дала чӀир ца оьцуш цхьа а ца витина шуна. Абу ЛахӀаб муха велла хаьий шуна? أصابه مرض خبيث، مرض العدسة. Цуьнан Ӏадс олуш йолу, Ӏадсатун олуш йолу цамгар хилира цуьнан. Бадрунгахь мушрикаш байинчул тӀаьхьа, Ӏадса бохуш йолу, Ӏадса цамгар хӀун ю аьлча, Ӏаьрбой шех чӀогӀа бовдуш хилла йолу цамгар ю и. Ӏаьрбой чӀогӀа хелуш хилла и цамгар стагана хилча. Адам чӀогӀа дӀакъаьхкаш хилла цунах, ТӀабаричо дийцина иза. Абу ЛахӀаб, цунна и цамгар хиллачу хенахь гай тӀера соьла охьа а йохуш, гай чуьра цхьа корта санна соьла охьа а йохуш, боьхачу даьлла цуьнан хьал. И валар цунна тӀедеанчу хенахь, تباعد عنه بنوه, цуьнан кӀентий, цуьнан несарий, цуьнан йоӀарий, цуьнан доьзалш дӀабевддера, цхьа а тӀе а ца воьдуш латтийра уьш. И веллачул тӀаьхьа, وبقي بعد موته ثلاثا, кхаа дийнахь. Цуьнан дакъа дахкаделла. Цуьнан дакъа дахкаделла, хӀаллакьхилар цхьа да тӀе ца воьдуш, цуьнан доьзалхо шен чоь чохь лаьттира иза. ДӀа ца вуллуш латтийра цара, наха Ӏиттарше шайн да дӀа ца воьллина бохуш, и дан долийча, батош дӀа а йихкина, кӀорга ор а даьккхина, тӀе тӀулгаш духкуш дӀакъевлина дӀавоьллира цара шайн да, цуьнан кӀенташ. Абу ЛахӀаб ву иза. Дала жоьжахатехь вагийна, амма дуьнен чу Дала чӀир оьцуш, боьха къахкийра цунах цуьнан охӀла. Дала сийсаз валар боьха дира цуьнан. АллахӀ Дала хӀаллаквира и Абу ЛахӀаб. Боьха хир долу, кийрахь мел долуш долу хӀума дерриге охьа а Ӏенаш, ша дийна волуш шех. Кийрахь мел долуш долу хӀума шен некъехула охьа ца долуьйтуш, Дала кийрара Ӏуьрга даьккхина, гай тӀехула охьа а йохуш, оцу боьхаллица бевийна иза. И веллачу кхаа дийнахь буса цхьа а тӀе а ца воьдуш, шен нахана дукха боьха хетта. Дала масал дира кхечарна, тахана болуш болчарна гойтур ду АллахӀ Дала шен элчанах кхаьрдинчун ша дийр дерг: «إنا كفيناك المستهزئين». Я Мухьаммад, хьох кхаьрдачарах Дала ша хьо ларвина боху, صلى الله عليه وسلم. Шуна хаьий, лераме бусалба вежарий, и элчанах кхирдина болчу нахана хӀун хилла тарихехь? Элчанах кхирдина болчу нахана Ибну Таймияс боху, رحمه الله, шен жайнахь: кхаъ хила герга ду и бусалбачу нахана, цуьнан тӀаьхьене хьаьжча. «إن الله منتقم لرسوله ممن طعن عليه وسبه», боху Шайхул-Исламас, رحمه الله. Сийдолу элчанах АллахӀ Дала цунна Ӏоттар йинчун чӀир оьцуш ву шуна. Шен дин Дала гучудоккхуш ду шуна, харц луьйш волчун харцо гучуйоккхуш ву шуна АллахӀ. Нехан цунна тӀехь чӀир эца ницкъ ца кхаьчча бусалбачу нехан, АллахӀ Дала чӀир оьцуш шуна церан шен ницкъаца. АллахӀ Дела ву церан ницкъ оьцуш, церан чӀир хьа а оьцуш верг. Ибну Таймияс боху, бакъонан дай болуш болу фикъхан дайша, асхьабул хибра болу къонахаша дийцира шена боху. عما جربوه مرات متعددة, дуккхаза а шайна зеделла долуш долу хӀума дийцира шена. Бусалбачу наха гӀаппанаш хьайогӀучу хенахь, мехкаш хьадогӀуш тӀелеттачу хенахь, цхьайолу меттигашкахь хилира шайн заманахь боху Ибну Таймияс. كنا نحن نحصر الحصن. Цхьацца гӀаппанаш шаьш го лаьтташ, баттахь, шина баттахь, эха шарахь, шарахь шаьш лаьтташ шайга хьа ца яккхалуш чӀогӀа гӀаппанаш хилира. Уьш хьа ца яхийтича шайга, шаьш цкъа дог дуьллий, хӀара яккхалур яц аьлла, шаьш дог диллинчу хенахь, цу чохь долу охӀла элчанах кхерда буьйлабелча, صلى الله عليه وسلم, цуьнан сий тӀе кхевдча, цара маьхьарий цу тӀера, пенаш тӀера мохь тоха болийча, элчан Ӏоттар ян йолийча, ولم يكد يتأخر إلا يوما أو يومين. Я цхьана дийнахь, уггар дукха шина дийнахь толам баккхара шаьш. Баттахь, шина баттахь, кхаа баттахь, эха шарахь, шарахь шайга ца яккхалуш йолу гӀаппанаш, цу гӀаппа чуьра элчан Ӏоттар еш цхьамма дош аьлча, цхьана дийнахь я шина дийнахь Дала йожайора и гӀала. Уггар дукха шина дийнахь бен гӀала ца йоккхуш хилла детта шайн элчан цара Ӏоттар йинчу хенахь. Я цхьана дийнахь, я шина дийнахь бен. حتى إن كنا لنتباشر بتعجيل الفتح. Толам герга бу шуна олий, кхаъ хила болалора шайна. Элчан, عليه الصلاة والسلام, уьш бе. Элчан доцург аьлча, элчан шатаме уьш буьйлабелча, кхаъ баккхара шаьш толам хир бу олий, шайн дегнех цӀий охьаӀийдалушшехь. Элча дукха везарна шаьш оьгӀаз доьлхушшехь. Элчан, عليه السلام, ала шайна ца луушшехь, цунна аьллачун шайн цӀокарчий егош, холчу шаьш доллушшехь, делахь толам хилар билгало гучуяьллара шайна, элчан уьш ле буьйлабелча. Кхо гойту шуна, лераме бусулба вежарий, АллахӀ Дала шен пачхьалкхаш, шен пачхьалкхаш этӀор хилар билгалонаш хила герга ду шуна. АллахӀ Дала и Америка, кхин йолуш йолу Европе пачхьалкхаш, элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, суп беш берш, хир уьш Россия, хир уьш Европа, хир уьш Америка, хӀокху дуьнен чохь куралла еш, шаьш бай да дац боху паччахьий хир уьш. И нах АллахӀ Дала сийдолчу элчан Ӏоттар я буьйлалахь, тарихехь вайна гайтира церан эгар сихалой. АллахӀ карахь ду шуна шадолу хӀума, хила там бу шуна, АллахӀа уьш хӀаллакбан бахьана дина царах. Вайна ваьш ийман мел ду гучу даккха. Вайна ваьш элча мел веза, вайна вовшийн хаа а хаьий, вайна ваьш довзийта муьлш ду. Церан пачхьалкхаш йохаяр бахьана хила мега и. Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сийдолу Мухьаммад. Сийдолчу Мухьаммадан Ӏоттар йо боьхачу хӀуманаш, хӀун доцуш йолчу хӀуманаш. Мухьаммад ву-кх и, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Къематде даллалц сийлаллий, хазачу гӀиллакхийн байракхаш рогӀу лаьтта букъа тӀехь дӀатоьхна волу Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Шуна хаьий, хьайн лераме бусулба вежарий, Ибну Таймияс боху юха а шен жайнахь, сийдолу элчано ша кехат дӀахьайтинчу хенахь, Кисра волу, оцу Хасрой олуш волчу паччахьега, визан аьлчи фарси паччахь хилла волу Къайсарега, элчано, Ӏалайхиссалам, шен кехат геланча вахийтинчу хенахь кехат эцна. Цо хьадаийтина долчу элчан къамелах кхарда а кхаьрдина, кехат дакъийра цо. Цуьнан гергара асхьаб хьавеара къаьхкина цунах. ОьгӀаз вахана волуш и Къайсар. И Къайсар оьгӀаз вахана а волуш Хасрой. Элчанах и кхаьрдина аьлла. АллахӀ Дала бух яьккхира и фарси паччахьо эзар шарашкахь кху дуьнен тӀехь. КӀант кӀанте, дас кӀанте тӀаьхьо еш хьадогӀуш долу, эзар шарашкахь тысячелетний держава йолуш йолу дуьнен тӀехь пачхьалкх. Фарси пачхьалкх. Цо кехат ма даккхийнехь, шен накъост хьакхаьчча элчано элира: «ХӀун дира цо?» «Кехат датӀира цо, я Мухьаммад, хьох кхаьрдаш», аьлча. «Шен пачхьалкх ятӀи хьуна цо», аьлла. АллахӀ Дала оцу асхьабийн карахула йохийра церан пачхьалкх, кхин цкъа а цкъа кху кога лаьтта хьалагӀаьттина яц и. ШиӀашна и лаахь а ца лаахь. ШиӀаш боьха хир болу, боьхачу хӀуманашна боьха болу шиӀашна лаахь и шайн пачхьалкх юхахӀотта и Хасрой. АллахӀ Дала ятӀийна шуна и пачхьалкх элчанах и кхаьрдинчу дийнахь. Шен шина кӀанте урс хьакхийтира цунна Дала. Шен кӀант урс хьакха вийна шуна и Хасрой. АллахӀ Делан элчанах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунах кхаьрдинчу хенахь, цо кехат датӀийта шен элчанах кхаьрдина аьлла, тысячелетний держава йолу Парси АллахӀ Дала ятӀийра шуна, кхин цул тӀаьхьа дӀахӀоьттина бац цуьнан ког кху лаьтта букъа тӀехь оцу Фарси. ХӀунда АллахӀ Дала аьлла дера: «إن شانئك هو الأبتر». Я Мухьаммад, хьуна Ӏиттарш деш верг, церан тӀаьхье дӀахадор ю ша. ДӀахаьдда церан тӀаьхье. ХӀокху лаьтта букъа тӀехь кхин тӀаьхьо йийр йоцуш. Иштта элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кехат дӀахьийтинера. Цо кехат дӀахьийтинера ХӀиркъал, Византий паччахьега. Амма Византий паччахьо шега ваийтина волу элчан геланча, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу геланчан совгӀаташ дина, и кехат дӀа а диллина, иман а ца диллина цо. Элчанца иман ца диллина цо, амма кхарда ца кхаьрдина и элчанах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Кхарда а ца кхаьрдаш, цунна лерам а бина, цуьнан кехат цо дашо тӀоркал чу дӀадиллира. АллахӀ Дала, АллахӀ Дала цуьнан пачхьалкх йитира шуна. И пачхьаллехь, цул тӀаьхьа боху Ибну Таймияс, ифранджия, хӀинца а долуш ду и, аьлла Ибну Таймияс шен заманахь, и кехат цара лардеш, лелош. Иштта бусулбанех хьалхаваьлла хилла волуш волу Ӏамр бохуш волчу цхьана, церан заманахь хилла волуш волу Ибну Таймия шайн заманан къонахчо, шаьш цхьана меттигаш йохуш хьадахкинчу хенахь, ифранджера, яъни Европа ю иза, хьалха ифранджа олуш хилла цара, хӀинца Франци ю иза, делахь Франци тӀехь ца хилла, бусулбанаш ифранджа, ерриг Европах олуш хилла. Цигара цхьана паччахьо ша кхайкхинчу хенахь вахана а волуш, бусулбанех хьалхаваьлла волу бехча, ша чу а вигина, тӀорказ хьа а диллина, цу тӀера дуккха а элпаш цхьадерш дӀадайна а долуш, цхьа шира кехат гайтира шена, куьг ца Ӏовттуьйтуш, дашо тӀорказ хьа а диллина, тӀехула дарена санна дӀакъевлина а дара иза. Хьа а диллина, цу паччахьо гайтира шена боху бусулбанех амиро, Ибну Таймия заманахь, маса бӀе шо даьлча ду иза. Элча, Ӏалайхиссалам, дӀаваьллачул тӀаьхьа. Элчано дӀахьийдина долу кехат ду хӀинца цара лардина. И хьадиллина, оцу паччахьо гайтира, хӀара кехат шу Мухьаммадо, Ӏалайхиссалату вассалам, даийтинарг ду шайн паччахье. Шайн дайша хилла волу паччахье даийтина ду хӀара. ХӀара кехат чӀогӀа лардеш ду шаьш. Шайн баккхийчара, шайн дайша паччахьаш шайга весет деш, шаьш лардеш хьадохьуш ду хӀара кехат. Дашочу тӀоркуш чохь даре юккъахь. Хьажал хьайна аьлла, шен шина бӀаьргана гира боху бусулбанийн амиро и кехат. ХӀара кехат мел ду вай паччахьалла дӀадер дац аьлла. ХӀинца оцу стеган тӀаьхьенах хуьлуш бу кху дуьнен тӀехь. Бес-бесара пачхьалкхашка а буьгуш цуьнан тӀаьхьенах Дала паччахьий беш. И паччахьалла хӀинца а доьхна дац, аьлла яздина Ибну Таймияс шен дайнахь, рахьимахуллахӀ. Маса бӀе шо даьлчий ду иза. Цхьаболу Ӏеламнаха аьлла, хӀинца а оцу Къайсар цу хенахь хилла волуш волу ХӀиркъалин тӀаьхьенах, оцу Византин паччахьан тӀаьхьенах болу нах, тахана а цхьацца пачхьалкхашкахь паччахьалла дӀа а хадаза ду и кехат цара лелош долуш. Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, беркатан, элча ларар бахьана долуш, амма элчан Ӏоттар йинарг, АллахӀ Дала муха датӀийна цуьнан паччахьалла, иштта АллахӀ Дала этӀор йолуш ю шуна и пачхьалкхаш. Шуна гойтур ду, хӀай гуламе бусулба нах, бусулбачу нахана АллахӀ Дала синтем беш: «Инна кафайнакал мустахзиин». Хьох кхерчаш болчаьрга, хьох кхерчаш болчаьрга, я Мухьаммад, ша хьо ларвина. АллахӀ Дала чӀир оьцур ю царах. Хьай лераме бусулба вежарий, хьай лераме бусулба йижарий, тахана вай ницкъ ца кхаьччи а, тахана вай гӀелла ду, вай некъ декъабелла, вай ховший реза дац, вай чӀогӀа нах хӀора ша-ша хеташ. ХӀара хьал вайгара дӀадаллалц, хӀара сийсазалла вайна тӀера дӀаер яц. Вай кара уьш лур бац, Дала хӀаллакбан, вай кхин къонахий мел доцу, вай кхин дин лардеш мел доцу, вай вешан дин лело вайна эхь хетахь цу керста нахах. Суннатах лела, маьждиг йойла ахь, духарца нислойла хьо, даьхница нислойла хьо, закат дӀалойла ахь, кхидолу хьайн суннат, хьайн бусулба дин шаӀаирш а, суннатехь элчано мел лелийна долуш долу сивак хили, миск хили, вай гӀурабаш, тамашийна нах хиллалц царна гергахь. Царна и ца дезахь а, хьайн дин хьо лела чу валлалц, АллахӀа вай кара лур бац уьш. Амма ша Ӏадда буьтур бац уьш АллахӀ Дала. «Инна кафайнакал мустахзиин». Хьох кхерчарах ша хьо ларвийр ву хьуна. Элчанах, Ӏалайхиссалату вассалам, уьш кхоьрдуьйтур бац шуна АллахӀ. АллахӀ Дала церан чӀир оьцур ю шуна, хьай лераме бусулба нах, вайх кхерчаш бу шуна, вай сих кхерчаш бу шуна уьш. Сийдолу Мухьаммадан АллахӀ Дала ларвеш ву шуна. Амма цунна кхердинарш, цунах кхердинарш, АллахӀ Дала цхьа а витина вац шуна, кху дуьнен чохь чӀир ца оьцуш, эхартахь лахум Ӏазабун алим, лазаме хир долу Ӏазап хир долуш ду царна, кху дуьнен чохь АллахӀа чӀир оьцур йолуш ю царна. АллахӀ Дала цхьа а Ӏада витина вац шен тарих чохь, история, цкъа а элчан Ӏоттар йинарг, саллаллаху Ӏалайхи ва Ӏала алихи ва саллам. Я АллахӀ, тхан ницкъ бацахь а царна дуьхьал, хьо ву-кх берриг ницкъ хьайгахь болуш, я АллахӀ, дӀалеца ахь уьш. Я АллахӀ, шайн цӀоканаш юкъа чу бохка ахь уьш. Тхан сийдолчу Мухьаммадах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхерчаш берш. Я АллахӀ, церан хьешка даккха ахь церан ун. Я АллахӀ, тхуна гайта ахь царгахь хьайн тамашийна хир болу ницкъ, бусулбачу нахана синтем хила, кхиболчу зуламхошна масал хила, масалш де ахь царах, я архьамар-рахьимин. Я Джаббар, берриг ницкъ, буьрса ницкъ хьайгахь берг вара-кх хьо. Арина фихим йовман ка йовми Ӏадин ва Самуд. Ӏад, Самуд санна хӀаллакбе ахь уьш. Я АллахӀ, хьайх кхоьруш болу дикачу нахана, шен Мухьаммад дукха мел везаш волу бусулба вешина, хӀора и дукха мел везаш волу бусулба йоӀана, я АллахӀ, церан дегнаш тӀе молха а дуттуш, кхин и санна болчу зуламхошна масал хила, масал де ахь царах, я Раббал Ӏаламин. Ва ахиру даӀвана анил хьамдулиллахи раббил Ӏаламин. والصلاة والسلام على سيد الأنام محمد صاحب الخلق العظيم. والسلام عليكم.